rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 25 tarík, 4 mac, 2025, cukkurbar, ekkán hóbor emergency. Ar yó tokkar maincólla, alem, mastor, awam beggúnolla ar yó. Aijja Bangladecór focácone ze kemot ziyót accíl, fottí de asé sorkare mitinot dhakkíl alem ókkolore, imam sáb, tura mura sine de alem talem ókkol logiyé, hotábattara fúne de, maincóre buzái faribó de eneriya. Alhamdulillah, de asé ede boro kemma giyílam. Sorkare yar agottú uggúa añárar Bangladecór ehón zibá laici ana pancang asé, te Doktor Muhammod Yunus sáb, hás gorí añárar Ruáingalla Caina giyé, Amerika giyé, intergusor ainníl, yar baade Bormát giyé, onorá bekkúne deikkó. Yá guá de asé mehénnot fikir goijjíle, báfa sinta loóille, añárar Ruáingaré añárar de asé decót Arkan ziyán asé yíanor mazé hotábattar maiddome kissú laloc deháiyoré dibolla bicí kucíc gorí sair. Hailla de aijja yían firi giyé goi, bodoli giyé goi, cúndor gorí gour gorí fúinno háriyat tokkar manúice. Bormár mazé laici hókumot asé dé, Min Aung Hlaingor hókumot, ítara zodi kobul goillé yó, Arkanor mazé ziín de asé hókumot goródde bagi ól asé, eddái asé. Tará bilkúl rozamondi nái, tarár zoriya fosad dhoóñr ói zagói. Ar dóro Arkanor mazé asé dé ítara ó ziín asé, íin ó bagi, añáráre yó bagi. Toi Bangladecóttu eddúr honó cótti táile yó kanunor lobor mazé nái dé, añáráre zahéran, añárálla bóli tará larái goríyoré Arkanoré cádon gorí añáráre di nofaré, kabbár lobor mazé ar nái. Toi nái diyé keén goríbo nofarér. Yá hítara ekkán lain ar kadar goijjé Bangla sorkare. Ki goijjé bóli hoilé, nozané fán gorí añárálla de asé, muhábbot muhábbot asé, kabbáttun de asé, kabbá kulla sammattun ó mazé bisar dilé, bisar de asé, mazé hosúri nobazé dé héndilla goríyoré ham goríbolla toiyar óiye. Toiyar óiye dé óito fare hailla furu 2 dinor, 3 dinor bútore fura kemor mazé fottí mazi ókkolore ze bollé kotá mazi di, 45 bosóror nise 18 bosóror uore hár ek manúicoré les loi félaibo. Yar agottú eçé hoói diyé siyasiye, Bangali manúic ziín de asé dhata gorí racón hár, tarár dhata siyasi ofisor mazé toratorittú toratori gosái dito hoiyé, noóile tarár mustokbel gom noóibo, gorom order diyé. Yar baade añárar héçe aiyó, toi yá tará 2-3 dinor bútore toi sorkar de asé 45 bosóror nise 18 bosóror uore manúic uore les gorí félaibo. Nodiyó nofaribá. Tóu ar ziín añára moósin modorasa dóri dóriyoré roiyí, boóut bosór háiyi, moósin modorasa, mohíla modorasa, hefzohána, folana eskul, híin de asé dui sarir bútore Bangladecór cónabahini lami ekkuare korfiu bondó gorí di félaibo, eddur óiye. Toi buzá zadde eçé kiyé tái nofaribá, kiyé basíyo nofaribá. Toi dec loite nizor mehénnot fikír loire luwa foredde yían eddur óile buzí zogói, nozai nofaribá. Honíkiye zaiyóre tuáñr górot zai, ar zone aiyóre tuáñr bisar gorí nofaribá, tuñí bisar nódo dóile. Bisar dilé yó dóri nofarér, hédduror kanun uithí ai nofarédde. Añárálla bóliyoré de asé Bangladec Bormár loiyoré ducmon boni farer né, Bangladecór ki faida asé? Añárálla bóliyoré de asé Amerikaye, toi ICJ ye, ICC ye, Argentina ye, hókum kanun zendilla asé fúnai di faredde. Añárálla ítara ki larái gorí faribó né? Báiyo, ar e torka manúic buzí logói, tuáñra buzíba, dui ek dinor bútore les gorí félaibo. Ki mastor moloi 45 bosóror nise 18 bosóror uore zedún modorasa hefzohána gorór híin beggún bondó gorí di félaibo. Yían karet ógiyé goi, onno agor lain loi, egonor de asé lain loiyoré hálot bodoli giyói. Ítalla aijja mitinor mazé buzá giyé, eçé boóit aiyóre ar de asé dec loibo de, boóit aiyóre dec loi dibo de, boóit aito dibo de. Toi híyan de asé bilkúl nuainno, sorkaror lain firi giyói. ítara oinno decé dóri nofaré fán, añáráre bútottu modot dibou de. Zendilla añárar decór mazé dekkí zóro bicí óile dhólor faní yó ailé, uottú dhólor faní zar, tolottú zuaror thaimot zuare faní fúli zargói. Héndilla fúla forer. Ítalla onorá sóiyi gorí buzógoi, modorasa hefzohána mohósin bondó ói zaiboi. Modorasa bondó ói zaiboi, honikka aine bari iskul ó bondó gorí di félaibo. Inzur iskul, folanar iskul. Aññí mastor fonná foraidde none, aññí moulovi sáb fonná foraidde none, íin ar no haçibó. Armi guñça nize aiyóre, Bangladecór armi nize aiyóre, yían gorí félaibo, aijja mitinottu yían buzá giyé. Te hotagán thani thuni buzó, te eddúr óile de asé, ere basi no faribá. Sorkare tuáñrare no zaidde óile baijja baijja añáráre foóñsai dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor hotá zodi gom no lage óile aró maincé hoibó, uolor levelor moóco giyé, mui agottú hoi félom uddúa, mui zeddúr buijjóm. Mui uggúa gunágar eriya, cóñro buzoinnar bútore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.